Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 22 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, dzoer smr-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 26-anr nae 38-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Erlirsaqbaer aqnyir piler-euq bala kof siq byanlar ngae, mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar-anr Miqyaer khaerghae-awr, Gaqliqlaer mirkhanq Naqzaqlaer meuq-anr bi ir-euq mae. Sanqpaq Daqbir-euq tsuif-anr taf-eu Yorsaev laer myanr-eu ghaq-anr, dzanqdzaq ir-eu laer sarjax dzaqtaq-euq miqshuif tiq ghaq-anr aqyawf dawqtsaf tsafler-euq mae. Miqshuif khoerghaq-euq tsawrmyanr-aq, Maqlir mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqyawf jawrgar oe-awr aer-eu, Nuisar of luf-ur. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr, huiqdui dui-eu guiqlanq bif luf-ur. Maqlir-aq, mqtav ghaqkhaer khoerghaq nae aernaeq lef-eu dawq khoerdawq baqdanae, nuima suqsaq duidui-awr, aqjeq-anr aermawf-eu nga laer sharnoeq luf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqyawf-anr aer-eu, Maqlir-or, taqguv. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqluf mae. Nawr aqnyir pi-awr, aqli tiq li ya ciq mae. Aqyawf-anr nawr Yeqsur laer yamyanr naeq-euq mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui-awr, huiq-eu manr-eu Miqyaer-euq Zaqmar laer aqcawq kur taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer, aqyawf-euq aqpoeq Daqbir-euq dzoeqdzaq nuirmanq aqyawf-anr bif taef-a. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq khoertav aqyawf sanqpaq geuf-awr, aqyawf uvlanr-euq mirkhanq khoer mqmaq maqbyav zarzir arsaq saq-eu maqbaw-a. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq-anr Maqlir aernaeq-eu, Ngar-aq, miqshuif tiq ghaq ma. Teulof-aer aq jov-aer pyeuflar nya nmr. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav zaf le-awr, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq baoq nawq-anr joersmr le taef-a. Khoermirnae, daefle-eu muiq-eu shawr-eu aqli khoerghaq-anr Miqyaer-euq Zaqmar laer kur taef-a. Maqbaw aqma laer sawr taq-euq nawq-euq arjeuq arca Erlirsaqbaev-anr hawsher. Teunavni mawqlar-euq khawf, aqnyir piluf-eu bala kof siq byanlar-euq mae. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Maqlir aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawqnae aer-eu jeq ngaq-euq khoertav pyeufle luf-ur. Khoernar-aq, mqtav ghaqkhaer khoerghaq dov ir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Dzeur yaf-euq 50 khof-anr iqnan-anr tsaq-eu arnan-anr, Aqmeqlirkaf mirkhanq-eu taqmaqdav John F Kennedy bi beuvsaef-eu garkawv-anr mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-euq mae. Beuvsaef ghaq-awr yawqnan yawq London meuq The Times laer kur-eu taqder saq narsuir pim lafkhoer, aqyawf shir-euq khoer mirtsaq khoertav pyurshuir garkawv-anr yawkhav-aer deuq ler-euq mae laer aer-eu mae. Garkawv kawv ma-aq, mirtsaq khoertav khar pyeuflar-euq garkawv nuideuq dawqtawvluf khoertav, Aqmeqlirkaf mirkhanq noeqshaq-eu garkawv nae bi joe smr jir-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer shir-eu noeqshaq noeqzanq-eu hawr-eu jaqpyuq ni pyeuflar parlar-eu, heulof-aer ghae-eu jeq nae nuijeq dawqtawvluf-anr bar smr-euq baw-eu mae. Smrmir maqmr-eu miqshuif tiq ghaq-anr Miqyaer nae bi oe ma laer sarjax dzaqtaq-euq Miqyaer-euq Zaqmar, Meqsirya-euq aqma yapyeuf lar taef-a laer aernaeq le-euq garkawv tiq hmq jav-eu mae. Teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya ta laer aqyawf narhaq ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav zaf le-awr, Miqyaer-euq baoq nawq-anr joe smr le taef-a laer, mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar aer-eu mae. Maqlir yawdaef daef-eu lafkhoer keuvle-euq maqpyeuf ler nya-eu jeq khoer-aq, yawzanr jeq joe smr le-euq maqngeur-aer, yawbya jeq pyeuf-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq nae joe smr le-euq mae. Aqyawf nae aerkhof naeq-eu dawq-aq, aqdui yawqghaq navluf zanqler paq-aer ghae-eu dawq mae. Nawq nae aer-euq jeq ngaq-anr pyeuflar luf-ur. Yawqjawq yawq-anr Yeqsur daefle-euq garkawv ngamaf par gui-awr, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq garkawv par sharnoeq ngae, joe smr le-eu laer aer-eu khoerdawq-anr sharsawr haw paq-aer ghae-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq nuima lafkhoer jawrle-eu baoq arnavni anr-awr, zanrdui dui-eu arnan aryamq-anr aqyawf yawshaef byanaeq nya-eu garkawv aqdui-anr bisiq laf-euq mae. Aqyawf gaqdui dui-eu gar ngar zanqler nya-a. Zarzir gaq-eu maqpar-eu shawr-eu gaq-eu jeq sarlaevni sharsuq ni ghaqnaq naq ma. Aqjeq pyeuf khawf, Miqyaer-euq huiq-eu nuigaq hawr-eu baoq-anr bar smr ma. Povlaf paqlaf-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-eu dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr ma-aer gaq-eu, lafyaq khoertav bimawr laf. Dawqmaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yangeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mr ngae, ngaq-anr zawr ma-aer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Povlaf paqlaf-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu Aqkaq kaqzir keuv maqpar lar-aer jeq-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr ma-aer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Ganqnaeq jawrgar yadaq-awr lafyaq khoertav yangeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mr-aer ngaq-anr zawr ma-aer gaq-awr, uqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Ganqnaeq jawrgar yadaq-awr lafyaq khoertav yangeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mr-aer ngaq-anr zawr ma-aer gaq-awr, uqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov